Untuk keamanan, saya tak mau kompromi. Flu, batuk. 7 dari 10 penderita flu disertai batuk. Cepat, minum Bodrek Flu dan Batuk PE. Nanti ngantuk. Ini oke-nya Bodrek Flu dan Batuk PE. Aman, gak bikin ngantuk. Saat flu batuk, hidung tersumbat. Bodrek Flu dan Batuk PE dengan phenylephrine. Cepat legakan hidung tersumbat, sekaligus aman redakan flu dan batuk tanpa ngantuk. Bodrek Flu dan Batuk PE. Ahlinya obat flu dan batuk tanpa ngantuk.